วัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตหวานๆอรุณภาพนิจเจริญนะคะอาจจะดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะเพราะว่าปีนี้หวานๆได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้มาอยู่ที่งาน Season Premier Launch MotoGP 2026 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะและณตอนนี้นะคะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่อย่างแท้ทรูค่ะเพราะว่าจะเป็นการรวมทีมรวมนักแข่งนะคะชื่อดังระดับโลกมาไว้ในที่เดียวกันและเหตุผลที่การกีฬาแห่งประเทศไทยส่งหวานๆมาที่ประเทศมาเลเซียในครั้งนี้นะคะก็เพราะว่าอีกไม่นานค่ะที่ประเทศไทยของเราจะมีการจัด Pre-Season Test และยังเป็นสนามเปิดฤดูกาล MotoGP 2026 เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันอีกด้วยอย่ารอช้าค่ะหวานๆขอพาเพื่อนๆนะคะไปชมบรรยากาศภายในงานแล้วก็พูดคุยแบบใกล้ชิดกับนักแข่ง MotoGP ในช่วง Exclusive Interview with MotoGP Riders presented by Sports Authority of Thailand ไปกันเลยหวานๆอยู่กับ Alex Marquez นะคะ Gresini Racing ค่ะ Hi Alex Hello So how has the pre-season test been going so far because you said the first time At the moment really good, you know, Yes. on the standings we are quite high, okay. but it's just a test. As you said, it's just a test, so you know we need to go to Buriram, make another 2 days of test, and then we'll send the first race where everybody will push 100%. Okay, so Thailand will host the season opening race for the second year in a row. Yes. How do you think about it? I think it's a really good thing. I mean, last year we had the this launch in Bangkok, and was super nice, super warm. How the people were. So yeah, I feel really good to be there. Always the crowd is quite noisy, you know, the grandstand on the. It's so loud, right? Yes, and that is something that the riders will like it. Oh, I'm glad to hear that. So, and for Chang circuit, right, is considered very challenging. Do you need to prepare anything special for it? Especially for the hot conditions. But here in Malaysia also we have, so we came with a good training of hot conditions also. So therefore the ride is quite physically about the hot and all that, but for the track, you know, it's a really peculiar track, you know, with some big straights. So we have a good speed this year with the Ducati. Later on the sector 3, like really in the flow area, you know. So it's a track that I like it, and last year we were in the podium, so this year we'll try to repeat. So all the Thailand fans, we wait you on the Chang International Circuit there to give a great show to all of you. PT Grand Prix of Thailand. See you at Chang International Circuit. Okay, one last word. It's like a Thai words with good meaning, of course. Okay, I will read for you. อย่าให้มีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สอง Yes. Okay. อย่าให้มีครั้งที่สอง Awesome. Okay. Awesome. And that will be all. And then Thank could you. you please sign this Yeah. for us? Are you sure? Yes, 100% sure. และนั่นก็คือ Season Premier Launch ที่หวานๆเอามาฝากกันนะคะแต่ว่ายังไม่หมดนะหวานๆยังมีไปงาน Pre-Season Test ที่สนามเซปัง International Circuit ได้ไปพูดคุยกับนักแข่งแล้วก็เอาเสื้อไปให้เขาเซ็นเพื่อมาแจกเพื่อนๆด้วยอยากได้ทำยังไงต้องติดตามนะคะไปเลยหวานๆอยู่กับ Marc Marquez นะคะ Ducati Lenovo Team Hi Marc, so honored to meet you. So how has the pre-season test been going for you so far? Yeah, I mean pre-season test not bad. We started in a good way. It's true that we are coming from
rehabilitation, long rehabilitation this winter, but step by step I felt better this test and was very useful for my physical side and technical side. Wow, great to hear that. And Thailand will host the season opening test for the second year in a year. What do you feel about that? Yeah, in 1 week and a half we'll have another test. That one will be even more important than this one because as we know when we finish the test we have in 5 races start the season and that will be a very important point. Oh, great. Hello to all Thai fans. As you know, it's coming the Thai GP, and I see you there in my grandstand and pushing the 93. Bye bye. PT Grand Prix of Thailand. See you at Chang International Circuit. ไอเรา ไอเราก็เทซะด้วย โคเตสดวย Perfect. สวัสดีครับไทย fans ไม่ใช่ผม Marc Marquez Awesome. Wow, that's You really got good. that. Yes, yes. Weทั้ง Season Premier Launch Pre-Season Test และอีกหลากหลายความ Exclusive ที่เราเอามาฝากกัน คิดว่าหลายๆคนสัมผัสได้ถึงพลังความสนุกความตื่นเต้น จุดเริ่มต้นของฤดูกาล MotoGP 2026 อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และอีกไม่นานค่ะ ที่ประเทศไทยของเราก็จะได้รับหน้าที่นะคะ เป็นสนามเปิดฤดูกาล MotoGP 2026 นะคะ เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันแล้วแฟนๆชาวไทยพลาดไม่ได้เลยนะ เนี่ยคือการร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ระดับโลกเลย และใครยังไม่มีบัตรนะคะ นี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆ ที่เราจะได้ดูนักแข่งลงสนามเปิดฤดูกาลที่ประเทศไทยค่ะ ซื้อบัตรได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ หรือที่ www.allticket.com บัตรไทย GP ของเราสวยน่าสะสมทุกปีเลยค่ะ แล้วเจอกันที่สนามช้าง International Circuit ในงาน PT Grand Prix of Thailand 2026 เจอกันนะคะ